Dezde ukun an, problema iha Timor-Leste sempre bolu atensaun públiku, liuliu iha sistema saúde. Timor-Leste ne'ebé sempre bolu públiku nia atensaun mak saúde ne'e. La'ós tanba ita ida-idak iha família ne'ebé mak sempre bá hasoru malu ho sistema saúde, ho atendimentu saúde, ho servisu saúde nian. Maibé mós tanba iha tinan hira nia laran ne'e, dala barak liu Timor-Leste haruka ema moras sai ba liur. Ida-ne'e sai notísia boot. Entaun, bolu públiku nia atensaun kona-ba sistema saúde iha Timor-Leste nia laran. Tanba fasilidade saúde iha Timor-Leste, inísiu tanba fasilidade saúde iha Timor-Leste seidauk iha kapasidade natoon atu fó atendimentu ba moras hotu-hotu, atu kura moras hotu-hotu, atu halo intervensaun hotu-hotu. Entaun, moras balun tenke haruka ba rai-liur atu halo tratamentu. Maibé ho kuantidade, ho rekursu umanus iha área medisina no área seluk ne'ebé relevante, no em termos sira-nia kualidade, ho mós kuantidade, no melloramentu iha sistema saúde, iha buat barak mak ita bele halo rasik iha Timor-Leste. Sirurjias balu, operasoens balu ne'ebé dala ruma kompleksu uitoan, halo daudaun ona iha Timor-Leste. Ema tuur ahi, sezariana, buat sira-ne'e hotu bele halo Timor-Leste, fase raan bele halo Timor-Leste rasik. Entaun, ida-ne'e hanesan fó esperansa ida, katak ho tinan aumenta tan, ita bele halo forte liután sistema saúde ne'e, atu bele fornese atendimentu ida ne'ebé ho kualidade, atendimentu ida ne'ebé di'ak ba povu Timor-Leste.